Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá agilam bói onorár muúntun kessú Ruáingar dorhari hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre dorhari hísabe hoiyúm dé, Bangladecór mazé zennán Fotiyar modorasa asé hoór, yiánottún añárár kessú Ruáinga báiyaindé uddúa mili, Bangladecór héstaniyo pablik kessú miliyóre, añárár freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief Háfez Ataullah sáfore gereftar goijjé dé yiánor babote kessú abas tuillé giyói dé hailla cúkkurbaré. Yiánor mazé añárár faida gunári ki óibo hoódde yián ar kiyólla tará hórtal íba goijjé dé yián onorár muúntun buzái diyum. Ar Arkanor hálotor babote kessú hotá hoiyúm, fore zaiyóre uggúa murubbi sáfe kessú Bangladecór hókumotóre ar pablikóre kessú hotá hoiyé dé, iíne onorár muúntun fúnaiyum. Acá gorí dé onorá fottí ekzone fúniba bóli. Aññí age cúru gorí félai, Bangladecór Fotiyar modorasa hoódde yián ekkán Ruáingar fuain ar Bangladecór fuain zedún beci beci fuain ókkol Cottogramor hélakar mazé ekkán nam mochúr ekkán modorasa, yiánottún házaro lak lak fuain moloi óiye dé hábis óiye dé héndilla ekkán modorasa. Yiánottú dase giyói dé háliya cúkkurbaror din tará uggúa hórtal goijjé dé, añárár Abu Ammar sáfore eri dibolla. Añárár Abu Ammar sáfore ziyól golai raikké dé aijja 2 macor, 2.5 mac ói giyé goi. Yiánor mazé añárár Ruáinga baade yó Bangladecór pablik oddún beci kessú báiyain ocántir mazé asé. Ar yián kiyólla ói aiccé dé yián hoitó sailé, onorá dekór yíanottún 2-4 dinódde social mediar mazé góri nofaré fani. Amerikar fous, Amerikar fous, Amerikar fous, Amerikar fous, Ruáingare decót deféladde, Ruáingar dec azad gorí féladde, Ruáingalla larái gorédde, endilla kessú social mediar mazé, YouTube ot só, Facebook ot só, ar ze honó platform mazé sailé onorá dekíba dé, Amerikar fous, 2-4-10 zon dhoóñr dhoóñr fous ókkol asé, gauttori bodda, héçe maiyafuain dehá zar. Etará Ruáingalla ham goríbo hoór. Tóile ei kemottún kessú añárár sóiyi báiyaindé honó Ruáingaye nosaiyó. Ruáinga héen hoilé Ruáinga hodún endilla asé, zenne Ruáinga forisoi dite nizoré nize corom lage dé héndilla Ruáinga asé. Etará no. Kessú Ruáinga, sóiyi Ruáinga asé dé héndilla báiyaindé abas yián tulí dóijje. Alem ulumar zennúa dhái asé, zennúa héçe Bangladecór mazé Jamat Islam buli hoó. Jamat Islam loiyóre tará uggúa hotábattára hoiyé añárár Ruáinga murubbi ókkole, tará hoitó saádde, yála UN or fouse Arkan to azad gorí félaibo hoór. Arkan honó azad goríbo dé no, Arkanoré ekkán dec banai diyóre Mogoré Ruáinga híinoré wabes goríbo hoór. Kintu añáráttu ekkán sual táa zaibou dé Bangladecór hókumotor hañsé ódde ar pablikor hañsé. Añárár zennúa ARSAr General Commander in Chief Háfez Ataullah sáf, Abu Ammar Jununi sáfore Bangladecór mazé gereftar gorí félaiyé dé, yián añárár Abu Ammar sáfor hosúri ki? Hotá e suallán añárár Ruáinga zatittún zibon bór foijjonto táa zaibou. Iín aññí hoiddé no, añárár kessú murubbi ókkole Bangladecór zennúa Jamat Islam asé, tarár hañsé sual lamaiyé dé. Tóile añáráttu dilor mazé sual táibo dé uán, añárár Abu Ammar sáfor ki hosúri accíl dé, ar héndilla ocímana gorí ziyól maijjé dé, yián zetómma sual goijjé, aró yíanottún 2018-19 baade lóti 5 bosór, 6 bosóror bútore 2700 tokoriban óre óre óiye añárár Ruáinga juan juan fuain ókkol Bangladecór mazé ziyólot. 2700 óre óre óiye dé añárár Ruáingar fuain Bangladecór ziyólor mazé asé dé. Tóile iínor hosúri ki? Eçé bútore kessú báiyain, cóttan hañsé báiyain, kúnir baabute ar nicár dawer baabute ziyól goillé dé asé, iínor hosúri tó asé, ar hodún sáf sá. ARSA tonzim gorér hátiyar doicé dé dhaáir fúañti cámil asé, hétara híinoré modot goijjé héen hoói kessú manúic, 2500 hañsé manúic gólai félaiyé dé. Iínor hosúri ki? Endilla ekkán sual zetómma tarár hañsé tuillé, tará sáf sáf gorí kessú hotáre juab diyé. Tará hoitó saádde, no, iín hodún tará furana politik loiyóre ham goijjé, Furana poloti loi ham gorí Ruáinga iínoré gola foijjé, kiyá Ruáinga iínoré zodi ke golai no daháile Ruáingar mamela hían hól ói no aiyé de yián tarár politikor babute tará buz diyé, iín hotá iín social mediar mazé honnán behétor no hísabe tará juab tará diyé. Yala tará juab dilé yó zettót mazé UN or fous giyé, añárar báiyain hín zetará ziyólor bútore bondó asé, iínoré niyala dibolla honókkan surot gola forer, yiánor fúañti abas tulíbolla añárar kissú murubbi ókkol miyáiyore, añárar juan báiyain uddúa miyái, Bangladecór pablik uddúa hátot loi kissú hókumotor maincé sáñt diyé de asé, zennán Fotiyar modorosa asé, e Fotiyar modorosar ulama keram uddúa beggún miliyóre kissú Fotiyar modorosar muúntun horotal goijjé. Yiánor mazé tará hókumotor han foijjonto foóñso, añárar Ruáinga elómdar ókkol, añárar báiyain bóinain beggúne ze honó surotor uore añárattún añárar Abu Ammar sáfore niyala féla foribó. Añárar Abu Ammar sáfore zodi ki añára niyala no fari en hoilé, ó Ruáinga zati ókkol, tuáñra decótta boni no faribá. Ze surot óiye, añárar Abu Ammar sáfore tará ziyólot rakí dibó, aró 2000, 2500 fuain ziyólor mazé Bangladecór mazé asé, eçé hoódde Ruáingalla ham gorír. Añára biccác no gorí, yián no óibo. Zettót mazé no óibo, añárattú ze honó surotor uore holom loi likí fari, duniyare zanai fari, ze honó surotor uore, zodi ki héndilla oinno decór fouse zodi ki añárar Arkan azad gorí gorí añárar Ruáingare wabes gorédde óile, añárattú foóila saá foredde añárar Abu Ammarore niyala bolla. Añárar Abu Ammaror honó hosúri nái. Añárar Abu Ammaror hosúri óilde, añárar Ruáingar raittan sar, añárar Ruáingar hókkan sar. Yiánolla bóli añárar Abu Ammaror hosúri. Duniyai saádde ki Ruáingar hók no tók, Ruáingaye zeçé ze decór mazé, hé decór mazé gulam hísab, hórat moinna hísab tók, báca hísabe tók. Toi duniyai héndilla sar, añárar Abu Ammare ki sar? Añárar rait, añára uggúa zati, añára uggúa Ruáinga zati, añára házar házar bosór agilóti asé de duinla uggúa zati, añárare, añárar rait insaniyot hísabe duniyar uggúa koum hísabe, añára uggúa koum hísabe añárare hók añárare diya foribó, Abu Ammare híyan saádde híyan añárar hosúri, Abu Ammaror hosúri. Tóile añárar Abu Ammaror hosúri híyanore haçiyóre, añárar Abu Ammar sóir óre diri, sóir óre híyan no saáiyore onora Bangladecór hókumot, tuáñra añárar Abu Ammar sáfore eri diba buli añí nize yó onorar hañsé aros gorír. Acá gorír de añár murubbi ókkol, añár bái boin, onora fottí ezzone buzí faijjó de añárar Bangladecór Fotiyar modorosar muúntu zennúa horotal goijjé, ibá kiyór babute goijjé dé, kiyólla goijjé dé, ar hoddúr mamela hól óibo de yían mumikká onoráre zeddúr fai eddúr onorár muúntun zana diya zaibo. Acá gorí de onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón onoráre age Bangladecór pablikor ar hókumotoré kessú añárar uggúa murubbi, añárar uggúa báiye kessú hotá hoiyé, onorár muúntun e abassán fúnai félai. Fore zaiyóre añí Arkanor babute kessú hotá hoiyúm. Age onorá añárar báiye Bangladecór hókumotoré ki hoiyé dé, yían ekkána gorí fúni só, onoráttu bála laibo fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zedún Rohingya kemfor maa báiyain asó, añár muhajir ókkol bekkún gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók, sóhi salamot rakók. E kilif kán hoó zadde Bangladecór hókumotoré, Bangladecór zonogon no, hókumotoré. Ó Bangladecór Doktor Yunusor hókumot, ekkán hotá matár bibak mazé rakíba. Zeén niki Allama Sádi saábore endilla zolil goijjé dé woktór mazé ki hoiyé dé, Allah, añáre Kuranor tofsir maáfilottú ze manúic iíne añáre endilla zolil gorí giya gorér, Allah, tui taráre decóttu ulonga goríyoré ki goris? Zillot goríyoré decóttu dafa fac. Dikkóne Cék Hasina zillot óiyoré dáiye gorí. Zaibar fursa no fade dikkóne Doktor Yunusor hókumot. Tuáñra saitá buli Abu Ammar Jununi lla honó kessú no. Abu Ammar Jununi honó mardar kes goijjé dé, honíkiyór dase nari nirzaton kes goijjé dé honó manúic no. Íbaye goijjé dé Bormar hókumotor loiyóre Ruáingar hók loibolla. Tuáñra to 30 lak manúic moijjíla. Añáráre Mog Bormaye 80 bosór zulúm gorédde, añárálla uggúa woli honíkka no accíl. E Allar woli gaibottú Allaye Arkanor zobinor mazé diyé dé íba Abu Ammar Jununi. Tuáñra áte thénge hora mariyoré zeén zillot gorór, turáre ekdin turár maa bóinoré adde turáre, turár Bangladecór hókumotóre Mog Bormaye bañc dóla dibou de, ók tuáñra Rohingyare laibó turáttu saic. Bangladecór hókumot ócci, Bangladecór zonogon ócci, zedún asó uldha sidá hoór eriya Abu Ammaror, ítararé hoóidde. Buijjó né mor báiyain ókkol? Bicí afsúsor hotá. Bicí afsúsor hotá. Añárar nosíb ek lombor hóraf ói giyé dé, tuáñra Bangladec, añára Ruáingga loiyóre, ek cokól óiyoré, ek solasol, ek milamic óiyoré de asé, añárar nosíb hóraf ói giyé. Tuáñra ze thaimollót Bormár mazé Pakistánor agottúlot, Bertániya azad dibar agottúlot tuáñra zendilla Bormát zaiyóre táikko, Bangladec boniyóre raçh óiyoré Bormár mazé táikko, tuáñrar namor uore añáráre Bormáye zulúm gorí faredde. Añáráre Bormáye kúwang Bangali, tuáñra sur gorí añár decót góillo dé hoi faredde, tuáñrar kalcar loi, tuáñra loi, añára loi ek zuban óiye dé, musolman óiye dé, híyanolla buliyóre. Tuáñra musolmani sifot kessú no rakó. Tuáñra insaniyot kessú no rakó. Añárar uggúa komandor Háfez sáb manúic íba, Allar woli. Honó Bangladecór hóti goittó, honó Bangladecór mukálif goittó, honó Bangladecór jani mali luksani goittó, tuáñra íbaré rimandot dór, beri maror, engoror, hoitám dó íbe golti goijjé, yíanor sáza far. Nakusúr uggúa maincóre tuáñra zilla zulúm gorór, tuáñraré ekdin aibó saiyó. Mog bagiye zodi tuáñrar hálot Folostinir dol zodi no goillé, Ruáingar nam uddá din din ma mita félaiyo tuáñra, nam zikir no loiyo. Buijjó na? Ó Bangladecór hókumot, Bangladecór focacon, ze tará Allah wala báiyain asó, onorá tó honó kanunor muúntu kessú gorí no faror. Ruáingalla Allattú kessú dua óile maiggó bái. Allar hañsé foirad goró. Incáallah, biiznillah. Kun fayakun ho. Ói zagói, en óile ói zagói diba Allah uore. Diyan hotá monot raikkó. Bangladecór hókumotottú yián monot raká foribó. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Tuáñra fosad goróinna ókkol, mufsidin ókkol. Tuáñra Ruáingaré mufsidin goijjó, fosad goijjó. Ruáingaré zulúm goijjó tuáñra. Yiánor mazé ze Israile Folostinore marer, híyattún aró tuáñra añáráre 370 gunná de asé zulúm goijjó de tuáñra Ruáingar uore. Ruáingaré besa kina goró, Ruáingaré dahái dahái bidecóttu thiañ loi ín goró, híin tuáñrar apna genda. Mog bagi ailé tuáñrar de asé boinor zamai aiccé fán gorí óre, cócuror barit aiccé fán gorí óre de asé, tarár de asé barái dór, giya gorí dór. Tuáñrare Mog bagi iya zulúm gorédde no dikór? Nafor doijjattú ekkán zaillar fishing boat táito der né, ekkán nou táito der né? Há, ítara Bangali no, ítarattú Bangladecór mazé fuzzí nái, gór bari nái. Bangladecór hókumote Mog bagir ki bal háror, ki gorór de? Mog bagire boinor zamai mano de, tuáñrare eddin bac dibo, monot raikkó. Bangladecór hókumot. Yián matár bibakor mazé raikkó tuáñra. Tuáñrare eddin Mog bagi endilla hál goríbo de, zeén niki Folostini ólorore Israile gorér yián. Báiyain ókkol, e kilip gán ze tará fúno, yián Bangladecór hókumotor hanot zafán gorí foóñso, báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sóbbar beca beci cúkuriya. Kessú hotá social mediar mazé hoilé, kessú hotá búl ói táke, onorá yó ze báiyain ókkole añár e murubbi sóbbar hotágan fúnor, fúinno. Onorá guccá bezar híntu noóiba, ar híntu hóraf fán noloiba, gom fán loiba. Kessú hotá hoibar somot ofoman gorí kessú hotá hoó za, Hás gorí murubbiye Bangladece añáráre honó modot nógoré, nógoríbo héen hoilé yían no, añáráre modot goijjíl, goríbo yó. Giyé de thaimot goijjíl, ehóno goré, sárme yó goríbo. Kintu añára tarár modote añárár hañsé ham nuaiyér, tará saádde hom az hom tará añáráre féla dibolla Arkanor mazé loi zai, añárar rait sára nozabólla saádde yían añárar hosúri. Tóile añárar Abu Ammar sábore dóijje de, ehón onorá hoilam de, mane añárar Abu Ammar sábe Ruáingar hók sára Arkan noza de yíanolla bóli Abu Ammaror gólai, ya Ruáingare ziri ziri gorí gorí honó hók sára Arkanor mazé dibo de, tarár uggúa felan yían. Acá gorí de onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón onoráre kessú Arkanor hálotor babote kessú hotá hoói. Ó mor Ruáinga zati ókkol, Arkanor mazé 17 wán town asé de hín beggún añárar bafdadar zaga, aññí yó zani, onorá yó zano. Yián ekkán Ruáingar dec accíl de, Musúlmanor dec accíl de, ekkali héndilla ekkán decóre tará Bangladece kessú, Bormaye kessú, tará borat sórat gorí yián ekkán decóre borat gorí loi félail de. Kiyólla añárar uggúa Ruáinga zati ibá híyalotí belomi. Dec loi ki gorédde? Zendilla hé thaimor mazé bóle ekkán biçiyaindóre táñ hoór dile yó dui hani 10 hani zaga de félaitó. Zaga hín kittó meçi hín, héen hoitó. Tóile añára zati ibá elómdar no hísafe añára meçir kimot no buzí. Zettór mazé yala tará borat sórat gorí loi félaiyé, añára híyana elómdar no accíl, yá to añárattú elómdar asé, yá to añárattú buzá foribó. Aijjó zodi ki añára no buzí de óile meçir kimot añára begairot. Age de tará elóm no accíl de, no buzíl de, añára Ruáinga yala 100-or mazé 97% foijjonto elómdar. Tóile yá yó zodi ki añára meçir kimot, wotónor kimot no buzí de óile añára begairot, bedanai sára de. Tóile añárattún muúmikká hálot hondilla óibo hoódde híyan bicí onoráre barbar, barbar hoóir, bicí hálot fétara mor Ruáinga zati ókkol, añárattú ar self defense gorí no faijjúm. Muúmikká duniyaiye ze tal cúru goijjé, Mog bagire dec, Arkan gosá dibolla cúrut goijjé, añára ar self defense larái gorí gorí decór azadi loi no faijjúm. Añára báca de yían duniyar muúntu sábot ói zaiboi de, añára báca. Tóile añára tham híba no aite hom thaimor bútore utal tal yala ya gorá foittó de. Ruáinga 2 lak 3 lak neeli maramari ya gorá foittó de. Yá yó zodi ki no gorór héen goillé báiyain, ar thaim nái. Fura Ruáinga zati añárar Abu Ammar sábolla dua goró, Abu Ammar sábore ekkána gorí behusur halas gorí deban. Acá gorí de onorá aziya añár hotáttun kessú hotá buzí faijjó. Añár video biri eddúror mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.